Asisténsia legál ba feto no labarik husu ba Ministériu Justisa atu fasilita RDTL ba abandona menór. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora ALFOELA Marcelina Amaral liuhusi nia aprezentasaun iha sorumutu entre membru Rede Referral iha Salaun Maria Goretti Obrigadu Barak, Dili, segunda ne'e. Diretora dehan tuir esperiénsia sira atu trata de'it labarik abandona menór nia sertidaun sai problema. Tanba tuir esperiénsia ne'ebé iha hatudu katak labarik menór sai maiór, mós seidauk bele rezolve tanba de'it bainhira hasai RDTL. Dokumentu ida, bazeia ba ALFOELA ninia esperiénsia, se labarik abandona menór atu hetan de'it sertidaun ida ne'e lori tempu tebetebes. Ne'e esperiénsia hatudu katak kliente balu idade menór sai tiha idade maiór ona mós sei prosesu nafatin Ministériu Públiku tanba de'it sertidaun. Nia dehan iha nasionál ne'e komplikadu tebes, tanba ne'e husu dokumentus dupla. Aleinde RDTL, sira mós husu sertidaun óbitu. Tan ne'e husu ba Ministériu Justisa, Diresaun Notariadu nian, atu prezensa mós enkontru entre membru Rede Referral sira, nune'e bele anota diretamente asuntu ida-ne'e. Nune'e mós reprezentante UNICEF, Domingos da Costa Sousa hateten, durante ne'e UNICEF servisu besik liu Ministériu Justisa, no rezultadu ne'ebé hatudu katak labarik minoridade, pursentu 90 rejistadu. Nia haktuir tan katak sira apoiu direta Ministériu Justisa ba haforsa rejistu sivíl, liuliu sertidaun moris labarik ho idade 5 mai kraik, entaun ho rezultadu apoiu sira pursentu 90, ida-ne'e signifika katak rezultadu esforsu ho rejistadu iha notariadu. Nune'e mós Diretór Jerál Sekretáriu Estadu ba Igualdade Armando Costa hateten, ho kestaun hirak ne'e hotu, sei organiza sorumutu daruak ba tinan 2024, hodi relata problema oioin husi membru Rede Referral sira. Ohin konkorda kedas, se enkontru tuir fali mai, sei konvida husi parte notariadu atu bele mai fahe informasaun, atu bele mai klarifika, atu nune'e membru sira mós bele iha informasaun natoon, hodi bele hasoru kazu hanesan ne'e karik bele gia, bele lori ita-nia kliente sira-ne'e ba ne'ebé. Nune'e mós konkorda hela atu bolu mós, atu konvida mós Ministériu Públiku hodi mai mós fahe informasaun iha enkontru ne'e, liuliu relasiona ho kazu pendente sira ida ne'ebé relevante liu ba ho ema nian identidade. Nia hatutan problema ne'ebé iha mak sei hamutuk ho Rede Referral sira kontinua halo esforsu maka'as oinsá bele buka solusaun liuliu ba feto no labarik sira. Emerenciana Pinto, STL News.